Salam l'équipe, donc cette fois, nous comme un petit résumé à la gare semestre, mais juste là, c'est pour les chimies générales, ما فيه chimie organique. بديت من notion fondamentale, حبست في الجيومتري moléculaire. Donc لهنا يا جماعة كما عرفنا عندنا اتوم وشنوها سي لا بتيت entité اللي نعرفوها اللي عندها un diamètre un diamètre اللي هو قطر de 10 puissance moins 10 mètres. L'atome نرمزو لها ب X ou la nucléide, mais vu que pour chaque atome a un seul noyau, donc le X هو noyau, enfin le X هو noyau هو l'atome, donc on a X, A, Z. A c'est le numéro de nombre, enfin c'est le nombre de masse, ou Z c'est le nombre atomique. Donc les électrons تاعنا داخل l'atome عندنا Z électrons, معناتها هذا le numéro il représente لنا Z électrons, ou un noyau فيه Z proton. علاش Z proton كيما Z électrons باش تكون l'atome neutre عندنا N neutrons. كيفاش نحسبوا ال N c'est N égale à A moins Z نقصوا ال A moins Z. دونك هادي واش عرفنا لهنايا. انsuite عندنا لي زيزوتوب. لي زيزوتوب كيفاش نعرفوهم جماعه في ان اكزرسيس كي يمد لكم اكس عندهم لي ميم زد ميم نومبر اتوميك مي لو ان مبدل دون سكالا نقولوا بلي رانا في لو كا دي زيزوتوب. كيفاش نحسبوا لا ماس موين تاع لي زيزوتوب تاعنا سي لا سوم هادي يعيطوا لها مجموع هادي هكايا يعيطوا لها مجموع دونك اكس اي اللي هي لا فراكسيون تاعنا اللي يعطوها لنا في ليكزارسيس فوا ام اي لا ماس تاع شاك ايزوتوب سور 100 دونك المجموع تاع هادوما درناهم توت فاسون في تيلي نيميرو 1 اي بوي لهنا نعرفوا ان اوتر enfin une autre notion اللي هي لا موليكول. موليكول سي كوا مجموع تاع اتوم مجموعه من لي زاتوم. دونك لهنا عندنا ion c'est quoi ion c'est x a z toujours نقرديوهم مي هنايا plus ou moins Q معناتها عندنا une charge partielle ولا une charge اللي تريبريزونتي لنا هذاك اليوم معناتها لاتوم تاعنا وسوا فقدت ولا اكتسبت الكترون باش تولي ايون. ensuite عندنا لا ماس اتوميك. لا ماس اتوميك كيفاش نحسبوها سي زد فوا لا ماس تاع بروتون بلس ان فوا لا ماس تاع لي نوترون بلس زد فوا لا ماس تاع لي الكترون. اي ما نغلطوش لا ماس موليكولير ou la masse molaire ماشي كيف كيف. دونك لا ماس موليكولير يا جماعه سي مجموع تاع لا ماس دي اتوم. دونك نحسبوا هادوما لا ماس اتوميك لا ماس تاع شاك اتوم نجمعوهم باش نلقاو لا ماس تاع موليكولير. مي لا ماس مولير هي لا ماس مولير تاع اون موليكول هي مجموع تاع لا ماس مولير دي اتوم ما همش كيف كيف ردوا بالكم. Donc, Hada can en ce qui concerne, enfin, c'est pas en ce qui concerne, mais juste, oula, c'était juste la première, les notions générales. Donc, راح نشوفوا un peu SM, je sais que ماشي كامل درتوها, mais c'est pas grave, de toute façon حنشوفوها. لهنايا c'est quoi? عندنا le SM ou la spectroscopie de masse pour la séparation des isotopes. عندنا la méthode de Bainbridge ou la méthode moderne وين نحطوا لهنا les atomes ou les isotopes تاعنا الميلونج تاع les isotopes كاين بزاف les isotopes. هنا نجيو هنايا نقطفوهم بان بيان سور ان تروك الكتريك لهنايا بان شون مانيتيك اللي هو بي اللي يكون بيربونديكولير ما تنساوش على الشومان تاع لي زيون تاعنا باردون على لي زيزوتوب تاعنا يديو ان ولا اون تراجيكتوار. هذيك تراجيكتوار تسمح لنا باسكو على شاك ايزوتوب يدي اون تراجيكتوار سبيسيال ونقدروا نفرقوا شاك ايزوتوب. هنايا كيفاش نحسبوا ابوبري وكيفاش نعرفوا لي ايزوتوب هاي ليك لا سبيكترو دو ماس نحسبوها بالماس سور شارج معناتها لا ماس تاع الاتوم سور لا شارج كي ايغال لو ار فوا بي سور في معناتها لو ريون فوا le champ magnétique sur V اللي هي la vitesse. ولا عندنا la moderne la spectroscopie moderne اللي هي كيف نحسبوها c'est le même principe هنايا دونك نقطفو toujours et puis عندنا نفرقوا les isotopes كل واحد وين يروح. هنا M sur Q égale le rayon carré fois le champ magnétique au carré sur 2 fois le potentiel. هذه en ce qui concerne la spectroscopie de masse.
دونك نروحوا لهنايا نبداو في الشابيتر الصح اللي هو لو موديل كلاسيك دو لاتوم. جماعه حنا واش عرفنا بلي فوتو ايغال لا لوميير، معناتها لا فوتو سي الفوتون سي لوميير. هاد لا لوميير عنده سكون ابل الدور اللي هو هاوليك. كون نرسموها هكايا معناتها هادي كون نجيبوها هنايا حتولي عندنا دوائر. هاد الدور عنده اون لونغور دوند، عنده كاركتيريزي بار سا لونغور دوند، سا فريكونس، سا بيريود، كلش. دونك عندنا كيلكو نوسيون اللي لازم تعرفوهم باش تروحوا تجوزوا ليكزامان. بيان سور عندنا لا سيليريتي دو لوميير، معناتها سرعه الضوء ايغالا نعرفوها بلي هي 3 10 بويسونس 8 متر، تنساوش هي لا لونغور دوند فوا لا فريكونس. اي بي لا فريكونس كي كون نديرو برك لها من هادي نجيو لهادي، لا فريكونس هي سي سور لوندا. دونك لا فريكونس الثاني هي 1 سور تي، واحد على الدور. ومن هنا نستنتج ان لوندا هي سي فوا تي. اي بي عندنا نومبر دوند هو سيغما، هذا اللي راكم تشوفوه. تي هو الدور والسيغما هو النومبر دوند اللي هو 1 سور لوندا. دونك كون يقول لكم احسب لي النومبر دوند سي 1 سور لوندا اللي هو سيغما. لا بيريود اللي هي تي سي 1 سور لا فريكونس. كون يقول لكم لا فريكونس سي سي سور لوندا، و لونغور دوند بيان سور سي جوست سي سور لا فريكونس. الوغ راني كاتبهم لكم ابوبري لهنايا هامليك. دونك هنايا جينيرالمون نحبوا نعرفوا كون نلقاو لي لونغور دوند. هنا يا جماعه نقدروا كون عندنا لا لونغور دوند نقدروا نديتيرمينيو لو دومين اللي رانا فيه. دونك لو دومين كاين بزاف، عندنا دومين تاع غيون غيون غاما، غيون اكس، يو في، ultra violet, visible, infrarouge, radio micro-ondes, وعندنا radio TV. Enfin, pardon, chez radio, là, on a radar micro-ondes et radio TV. Donc, une fois déterminé où hadi, نعرفوا où نرانا. Alors, effet photoélectrique. جماعة, l'effet photoélectrique, pardon, وريتلكم في التيلي بلي ça change rien du tout. معناتها ما يتبدلش بزاف. Généralement, il يبقى quasiment le même. Juste que à chaque fois لازم نلعبوا بلي relation, c'est tout. Donc عندنا l'effet photoélectrique, la première des choses اللي نعرفوها c'est que عندنا une plaque اللي تكون stable عندها énergie zéro اللي هي l'équation تاعها constante de Planck fois la fréquence zéro. إذا نقطفوا عليها photon ou هي bien sûr حتطلق un électron اللي عنده EC، معناتها ما حش الالكترون كي حيتحرك تولي عنده طاقه حركيه اللي هي انرجي سينيتيك. دونك عندنا او سي. دونك هاد الاو سي هي دلتا او. شنو هي دلتا او؟ هي او تاع لا بلاك ابخي قطف، بعد القطف، ناقص او تاع لا بلاك افون القطف اللي هي قبل القطف. دونك اش نو موان اش نو زيرو ايكالا نخرجوا اش عامل مشترك تولي لنا اش نو فينال موان نو زيرو. Et نعرفوا بلي l'énergie cinétique est 1 demi mv carré. Donc il a قال لكم حسبوا la vitesse, voilà. il a قال لكم حسبوا la masse de toute façon تاع l'électron نعرفوها معروفه دونك ما نقدروش نحسبوها. mais en gros هذه هي هادو هما لي ريلاسيون اللي لازم تعرفوهم في لي فوتواليكتريك. avec un autre truc اللي هو هذه هي عندنا هنايا لي états fondamentaux رانا في n égale à 1، les états exciteurs رانا 1 2 3 etc. donc عندنا ce qu'on appelle absorption. il a l'électron تاعنا absorba de l'énergie معناتها اكتسب énergie وطلع، ولا عندنا émission dans le cas وين l'électron تاعنا يفقد de l'énergie ويهبط النيفو للتحتاني. dans les deux cas نديرو E, enfin delta E, c'est la valeur absolue, القيمة المطلقة تاع E B moins E A. علاش؟ باسكو كون نقلبو que ce soit émission ولا absorption لازم لهنا l'énergie نلقاوها بوزيتيف. c'est pour ça نحطو قيمة مطلقة. donc quel que soit le résultat ندوه toujours بالقيمة المطلقة. égal à H nu ou égal à HC sur lambda. علاش c'est sur lambda parce que c'est juste هو nu. c'est tout. donc هذه هي à peu près les relations اللي لازم تشدوهم في l'effet photoélectrique. Donc لهنايا نصوتيو الموديل دو رادرفورد. لو بروميير موديل تاع لي موديل كلاسيك كوا. عندنا لهنا اتوم، هذا نوايو تاعها وهذا لوربيت تاع عندنا لهنا الكترون اللي راهو يدور معناتها سي لوربيتال تاع الالكترون اكزاكتومون.
باش l'électron يبقى stable عندنا deux forces اللي مطبقين عليه. واش قلت لكم في الكور لي فورس مطبقين على الالكترون الانرجي يكتسبها معناتها الانرجي تاع الالكترون مي لا فورس مطبقه عليه سكي فو دير كو عندنا فورس الكتروستاتيك و فورس سنتريفوج دونك لا فورس الكتروستاتيك هاي ليك لا ريلاسيون فورس سنتريفوج هذه هي لا ريلاسيون الانرجي سينيتيك يا جماعه علاش باسكو راهو يتحرك دونك عنده طاقه حركيه اللي هي هاي ليك ان دومي ان في كاري معروفه والانرجي بوتنسيال هذه هي دونك l'énergie totale entre les deux EC plus EP égale à voilà هذه donc اللي حاب يعرف à peu près كيفاش جبدناهم etc c'est juste il faut يروح le cours enfin تاع les modèles classiques يلقاهم de toute façon تشوفوا بلي درنا F1 plus F1 plus F2 égale à oula égale à 0 pour avoir un rayon stable باش نلقاو un rayon stable etc. De toute façon اللي حاب يعرف plus de détails يروح للكور vu que هذا c'est un résumé برك donc لهنايا modèle de Bohr قلنا بلي modèle de Bohr accepta les postulats تاع Rutherford mais زاد عليهم un truc quantitatif donc قال لك بلي applicable à l'hydrogène ou les atomes hydrogénoïdes donc les atomes hydrogénoïdes اللي عندهم هنايا ce sont des ions اللي عندهم من تحت nombre Z égale à 1 كيما par exemple je sais pas هنايا عندك lithium par exemple lithium etc donc هادوما كيكونوا déjà لهنايا كيكونوا ions من تحت plus Q عندهم من تحت 1 لهنا دون سكالا سي ان ايون هيدروجينويد واش معناتها هيدروجينويد معناتها في الاتوم عندنا ان سول الكترون سي تو باسكو في البور وغادرفورد نقدروا نيتوديو كان سول الكترون اللي يدور على النوايو تاعنا دونك ليبوثيز دو كوانتيفيكاسيون واش زاد فيها زاد سكون ابل لو مومون سينيتيك المومون سينيتيك يا جماعه سي بي ايغال ام او في ار اللي هو ان fois H constante de Planck sur 2P. Alors, directement, je vais vous les équations. Rayon de Bohr, Rn égale à n carré h carré sur 4 pi carré kme exponentielle carré, ou Rn égale à carrément n carré, n c'est le nombre quantique principal, c'est هذاك 1 2 3 واش من rayon رانا فيه. Enfin, واش من orbital رانا فيها. Et puis A0 هاوليك, c'est une constante. Pareil pour l'énergie de Bohr, En اللي نخدموا بها بزاف moins 13,6 sur n enfin sur n carré. وعندنا nombre d'ondes ما نساوهش nombre d'ondes c'est 1 c'est sigma égale à 1 sur lambda égale à RH fois 1 sur n1 carré moins 1 sur n2 carré. Formule de Balmer-Rydberg اللي خدمنا بها بزاف le TD تاع le modèle de Bohr. Ensuite, pour les ions hydrogénoïdes, c'est juste que le Rn, le rayon Bohr, un atome hydrogénoïde, c'est le Rn, le rayon de Bohr normal de l'hydrogène sur Z, l'atome qui est donc En hydrogénoïde, c'est la même chose, En hydrogène fois Z au carré et Rn تاع hydrogénoïde c'est le R هذا رانا نهضروا على هذايا Rn c'est le RH donc تاع l'hydrogène fois Z carré. Ensuite عندنا le modèle basé sur la mécanique ondulatoire عندنا quelques postulats لازم نعرفوهم عندنا hypothèse de Broglie يا جماعه واش فيها عندنا la lumière possède un aspect ondulatoire et corpusculaire. Donc, lambda égale à HME sur V, il y a constante de Planck sur la masse d'électrons fois la vitesse. Et principe d'incertitude d'Eisenberg, impossible de connaître avec précision la position et la quantité de mouvement d'une particule. Relation delta P égale à delta X, enfin, delta P fois delta X أكبر أو يساوي من H bar sur 2 و H bar هو H sur 2 pi و P ما نساوش بلي هو la quantité تاع le mouvement تاعنا اللي هو MEV. Et واش قالوا لنا بلي important هاد l'incertitude est importante à l'échelle atomique. درنا un exercice déjà عليها
Ensuite, عندنا la fonction d'onde. C'est quoi la fonction d'onde? Enfin, c'est une fonction اللي قالوا لنا بلي زعما نقدروا نلقاو la position exacte. Enfin, juste par précision. Après ما جاو des postulats تاع Bohr etc. وقالوا لنا بلي ما كانش منها تاع ما نقدروش نلقاو n'importe quel molécule, enfin n'importe quel atome, ما نقدروش نموديليزيو n'importe quel atome. جا Schrödinger lui propose une équation à partir de la fonction d'onde, باش نلقاو exactement la probabilité de présence. Donc, fonction d'onde il y a une fonction qui précise la position selon x, y, z تاع l'électron selon enfin dans un temps t, une certaine période. Alors, avec psi hadia, la fonction d'onde a psi, enfin l'abréviation psi carré égale la probabilité de présence. Et li, ma balise, est-ce que Kamel Qarituha, mais Hadiya, la probabilité de présence, c'est le P qui égale, enfin, qui dP, qui égale la valeur absolue à psi carré dV, on déroule l'intégrale, ben je normalement 1. Équation de Schrödinger, il y a H psi égale à E psi. Mais l'autre, ma hache compliqué comme les trucs, parce que c'est pas important, remarquez oublie, enfin, quand il y a les examens, remarquez oublie, ma tahache bzaf l'équation, parce que généralement, il y en deuxième année. Donc, la solution de l'équation de Schrödinger, après résolution, l'énergie, c'est qu'il y a l'énergie de Bohr, kif kif. Donc, moins 13,6 n carré, maintenant, électron-volt. Ménage en joule. Donc, le nombre, après les solutions, qui modélisent bien l'équation, ça vaut des solutions. Donc les solutions راهم هنا à peu près bon هما كامل هادوما هابليك كاين l'énergie etc. Donc عندنا لهنايا نقدروا نموديليزيو à peu près un atome اللي عنده noyau rayon 1 2 3 enfin orbital 1 2 3 عندنا pour chaque atome عندنا un nombre quantique principal نرمزوا ب n. n هو un entier non nul. معناتها ما يقدرش يكون ما فيهش فيرغول ما فيه والو وماشي ما يساويش زيرو. معناتها كوش 1 ايغال كوش كا باردون باسكو تفاو بلي في الليسي جو بونس قريتو بلي عندنا دي كوش معمره عندنا كا ال ام ان اكسيتيرا هادوما لي كوش يبداو من الكا ويروحوا دونك كا ايغال 1 كوش ال ايغال 2 كوش ام ايغال 3 اكسيتيرا اي عندنا ان نومبر كونتيك سكوندير اللي هو لو ال يا جماعه محصور ما بين 0 و ان موان 1 دونك كي نلقاو لو ان نقدروا نلقاو لو ال سامبلومون كيفاش مي دون لو كا وين نلقاو لو ال عندنا ال اذا كان يساوي 0 عندنا سوكوش اس إذا ال إيجال 1 عندنا سوكوش بي إذا ال إيجال 2 عندنا سوكوش دي وإذا كان ال إيجال 3 عندنا سوكوش اف نفهمكم ان بو لهنا إذا عندنا ال إيجال 0 دونك عندنا لا سوكوش اس معناتها فيه غير سوكوش اس l'orbital هذه فيها وحده إلا عندنا لو ال إيجال 2 معناتها عندنا دو سوكوش عندنا هكا وعندنا وحده رقيقه فوقها معناتها اس اي بي وحده ترفد 2 الكترون الاخرى ترفد 8 الكترون enfin 6 électrons, pardon. 6 électrons. Et puis, ainsi de suite. Il a par exemple, إذا كان égal à 0, ça veut dire S. إذا كان 1, عندنا enfin, le S et le P. إذا كان 2, عندنا S, P et D, etc. Donc, عندنا تاني un nombre quantique اللي يعطولو magnétique. Magnétique محصور ما بين moins L et plus L. عندنا en dernier le spin باش نعرفو est-ce que l'électron طالع ولا هابط. C'est tout. Donc, il a enfin, généralement, il compte pas là, mais bon. Alors, en ce qui concerne les nombres quantiques, donc, les orbitales atomiques. جماعة عندنا l'orbital atomique S كيفاش نرمزولو كي يكون L égale à M égale à 0. Donc, نرمزولو بهاد la sphère. اللي كم تشوفوا فيها. C'est tout. Il a عندنا orbital atomique P L égale à 1. Donc, M, logiquement, vu que M محصور قلنا ما بين moins L et plus L, ça veut dire عندنا moins 1 ou là 0 ou là 1. ما تنساوش parce que يكون moins 1 ou plus 1 عندنا 0 في الوسط. Donc, هذه
نقدروا نجينيريو P-1, P0 et P+1, ce qui veut dire Px, Py et Pz. Donc هكا نرمزوا لهم. Donc عندنا la première رايحة plus et moins, genre الفلاكس تاع les x. Deuxième رايحة في les axes, الفلاكس تاع les y كما راكم تشوفوا, moins et plus. Troisième رايحة في les axes تاع les x. تاع les z, pardon. Ensuite, l'orbital D, L égale à 2, ce qui veut dire 1 مش تساوي moins 2, moins 1, 0, plus 1, plus 2. Donc D moins 2, etc. لهنا عندنا شوية compliqué, لازم تشدوهم هادوما. عندنا dx carré moins dy carré, dyz, dz carré, dxz, dxy et dxz. هادوما dans le cas وين يقولوا لكم dessiner les orbitales atomiques. De toute façon, كيف درنا exercice عليها. نروحوا un peu دوكا la configuration électronique. قبل ما نديروا une configuration électronique, qu'est-ce qu'il faut savoir? Il faut savoir les principes. عندنا principe d'exclusion de Pauli. اللي هو قلنا بلي في les cases quantiques, هذوما نعيطوا لهم une case quantique. ما نقدروش نحطوا 3 électrons. ما نقدروش نحطوا 2 électrons de même côté معناتها soit طالعين في زوج لا هابطين في زوج. Il faut نحطوا 2 électrons au maximum et واحد طالع الاخر هابط. Principe de stabilité de Kleczowski. هذا راح نشوفوه juste après. Et règle de Hand اللي هي واش تقول لنا نبداو نعمروا بالطالعين معناتها هنا الاس سي بون. ensuite في البي عندنا 3 كاس qui veut dire نبداو نعمروا بالطالعين. ensuite نولوا للهابطين. pareil pour le S كي يكون عندنا بي كي يكون عندنا دي نبداو بالطالعين. ensuite نبدا نعاودوا نولوا للهابطين. La règle de Kleczowski, elle est très simple. C'est juste que عندنا couche K, L, M, N, O, P. عندنا 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 3D, 3, 4S. كيفاش نتبعوا le diagramme énergétique. Ce qui veut dire que نديروا 1S نولوا للفوق, 2S نعاودوا نولوا هنا, 2P, 3S, 3P. Ensuite, نروحوا ل 4S نتبعوا toujours l'énergie. 4S, 3D, 4P, 5S, 4D. معناتها à chaque fois نعاودوا نولوا للفوق ونعاودوا نهبطوا. نعاودوا نولوا et نهبطوا. C'est ça, il faut suivre le diagramme d'énergie. Et puis, juste par précision, عندنا لهنايا l'atome تاعنا, c'est une atome. هنايا عندنا نوايو. دخلانية l'orbital دخلاني نعطوا له couche du cœur et بالبراني نعطوا له couche de valence ولا couche externe. Et puis واش عندنا الثاني عندنا les gaz rares. جماعة عندنا les gaz rares هما les gaz اللي نقدروا نسامبليفيو بهم les configurations électroniques. Donc il faut savoir que l'hélium عنده 2 électrons, néon 10, l'argon 18, car krypton عنده 36, xénon عنده 54 et le radon عنده 86. علاش parce que هنا par exemple NS2. NS2 ça veut dire نكتبوا directement حنايا hélium في بلاصتو نكملوا. néon عنده 1S2, 2S2, 2P6, ce qui veut dire que هذا c'est le néon. هذا واش راني حاب نقول لكم اسمها هادوما سو سون دي سامبليفيكاسيون معناتها باش او ليو لي تكتبوا كامل هدايا تقدروا باغ اكزومبل تسامبليفيو هنايا نيون وتكملوا باغ اكزومبل 3s2 وتحبس هنايا. هذه هي لا سامبليفيكاسيون تاعنا تاع لا كونفيغوراسيون الكترونيك. تقدروا تسامبليفيو بهادوما لي غاز راغ. Alors, ensuite, après la configuration électronique, لازم نشوفوا la classification périodique. Donc là, في التابلو périodique عندنا déjà je sais pas علاش كتبت 8 alors que كاين 7 كاين 7 لين اللي عيطوا لهم période et عندنا 18 colonnes اللي عيطوا لهم groupe. Donc la période est le nombre quantique principal. شدوها bien la période باش تعرفوا 1 2 3 4 5 6 7 باش تعرفوا واش من لين رانا لازم تشوفوا le nombre quantique principal. نسيت ما كتبتش de la couche ou de la couche de la couche de valence. De la couche de valence. Maintenant, la colonne correspond au nombre d'électrons de valence. Ce qui veut dire il a 3s2. La période on a fait ligne 3 ou l'électron de valence 2, ce qui veut dire on a fait 2. C'est tout. Mais ردوا بالكم علاش parce que هنا عندنا 18
cases, enfin 18 colonnes, ce qui veut dire 18 groupes. كيفاش مقسمين ل 2 عندنا ce groupe A, ce groupe B. ردوا بالكم عندنا 1A 1A 1 enfin 2A ومن بعد 3A يجي هنا. معناتها هادوما لو بلوك اللي راكم تشوفوا فيه كامل ce sont des ce groupe B. معناتها هنا وردوا بالكم باسكو ال 1B راهو هنا. Donc 1A, 2A, 3B, 4, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B. Ensuite 1B, 2B, 3A, 4A, 5A, 6B, 6A et 7A. على بالي بلي سي كومبليكي وما فهمتش علاش لي شيميست يحبوا يكومبليكيو بزاف لي تروك. علاش شرحوا هكذا هكا جو سي با مي il faut l'apprendre هكذا ردوا بالكم. لو سو جروب ا باش نسهلها عليكم يخلص جينيرالمون بان اس ان بي. معناتها اللي يخلص بالان اس ان بي معناتها نومبر كونتيك اس ولا بي. و لو سو جروب بي كيفاش تعرفوا بلي راهو سو جروب بي يخلص بالدي جينيرالمون. دونك هادوما بلا ما نعاود نهضر لكم عليهم هضرنا عليهم ديجا في لو كور. ensuite عندنا les liaisons chimiques. Les liaisons chimiques les le cours حطيتو ما عنديش بزاف. قلنا بلي liaisons chimiques fortes عندنا ionique covalente métallique. عندنا liaisons chimiques faibles comme interaction dipôle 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 induit dipôle induit dipôle induit اللي نعيطوا لهم force de Van der Waals اللي هما qui sont de Bay-London. Et عندنا les liaisons hydrogènes. Donc la plus importante, enfin le plus important في chapitre الأخراني, c'est quoi? C'est le diagramme de Lewis. كيفاش نديروه؟ قلنا بلي d'abord لازم on prend en considération la stabilité تاع le système تاعنا. Donc إذا عندنا 2 électrons sur la couche électronique externe, lorsque ce gaz rare est l'hélium, c'est la règle de Dewey. Sinon 8 électrons, رانا في la règle de l'octet. Ensuite, باش نديرو diagramme de Lewis, واش لازمنا compter les électrons de valence ou لازم نعرفوا les électrons célibataires et les doublés liants et non liants. Ensuite, on choisit l'atome central, on arrange les autres atomes autour de l'atome central, on complète l'octet si possible, sinon on forme les liaisons avec l'atome central. Ensuite, on ajuste la charge totale et enfin, on contrôle si le nombre de doublés est juste. معناتها نحسبوا un peu. هايليك ان اكزومبل. هنا عبالنا بلي حنا السي هذه هي الاخرى لا ريبريزونطاسيون تاع لويس تاعو، الاش هذه هي، مي دون سكالا كوم ترماركيو بلي لصقنا عندنا 4 ليزون. علاش؟ باسكو عندنا هيبريداسيون، معناتها هذا كان في الاس بي 2 عندنا ابوبري اس بي 2 اي ولا اس بي 3 معناتها عندنا 1 2 3 4 معناتها عندنا 4 اوربيتال اتوميك اللي يقدروا يلصقوا. عندنا SP3 حكينا عليها déjà في le cours et du coup لهنايا عندنا 4 liaisons. Ensuite عندنا la charge formelle, c'est quoi? C'est CF اللي نحسبوها nombre d'électrons de valence moins le Hamlik, le NA اللي هو 2 fois nombre تاع doublé non liant plus nombre تاع doublé liant fois la charge d'électrons. La polarité des liaisons, c'est juste avant-dernière chose les لازم نعرفوها. Molécules polaires et apolaires. Donc les molécules polaires ils n'ont pas la même électronégativité comme HCl, HBr, CH4, etc. Et les molécules apolaires, les non polaires, atomes impliqués dans les liaisons covalentes sont identiques, ce qui veut dire qu'ils ont à peu près la même électronégativité qui m'a H2, Cl2, etc. Donc cas polaire, كيما هنا نكتبو HBr معناتها H عنده une charge partielle de plus sigma و Br عنده charge partielle négative. قلنا بلي هادي نعيطولها charge partielle ولا densité partielle de charge كيما تحبوا. Si sigma égale à 0 عندنا liaison covalente, si sigma égale à 1 عندنا liaison ionique, sinon entre les deux عندنا covalente partiellement polarisée. كيفاش نعرفوا le moment dipolaire le moment dipolaire électrostatique. Donc on a deux atomes A et B. On a moins Q et plus Q. Donc le moment dipolaire il va du négatif le positif avec un vecteur de moment dipolaire.
كيفاش نكالكوليوه؟ c'est la charge fois la distance entre les deux. Ce qui veut dire que لهنايا Q هو enfin c'est juste que هاد la charge شنو هي la charge partielle fois la charge d'un électron. كيما هنا un exemple صغير le CO2 اللي نعرفوه كامل. Donc هادي c'est moins, le O généralement c'est le moins et le C c'est le plus. Donc عندنا U سميتها 2 هادي U1 par exemple. Donc c'est le moment dipolaire. باش حنا على بالنا بلي l'atome est neutre électriquement, ce qui veut dire que لازم U enfin هذا le nu1 plus nu2 égale à 0. Enfin عندنا la géométrie moléculaire ou la géométrie d'une molécule. عندنا نتبعوا la théorie de Gillespie اللي هي VSEPR كيما حكيت لكم AXMEN. عندنا A atome central, X l'atome lié à A, E doublé non liant autour de A, et M c'est le nombre d'atomes liés à A, N c'est le nombre de E, nombre de doublé non liant autour de A. وعندنا tableau récapitulatif اللي حنوريه لكم juste après. نديرو un petit exemple تاع هذا par exemple le CO2 كيما راكم تشوفوا. Le CO2 رانا نشوفوا بلي هايليك الاخرى تاعنا enfin la structure تاعنا. Donc اذا نجيو نشوفوا لهنا l'atome central c'est qui? C'est lui, c'est le C. Donc نكتبوا بلي عندنا atome central نكتبوا A. C'est juste l'existence. Atome lié à A عندنا X bien sûr. شحال عندنا من atome lié à A؟ عندنا 2. Ce qui veut dire que 2 نكتبوا هنايا. Est-ce que كاين doublé non liant في C؟ Non, ما عندناش doublé non liant. معناتها ما كاش E ما يكزيستيش. Donc عندنا AX2. Et quand نروحوا تشوفوا في الطابلو تلقاو exactement la géométrie تاعنا. C'est tout. هذه هي كيفاش نعرفوا la géométrie. كيفاش نديروا هذه la règle de Gillespie. Donc enfin la théorie d'hybridation. Donc واش حكينا l'hybridation يا جماعه هاي ليك. عندنا par exemple SP2 SP3. وشنو ها la différence? C'est que S فيها par exemple 2 pardon درت لا فوت هنايا قلت لكم زعما ما يكونوش جوج طالعين selon la règle d'exclusion de Pauli. Donc عندنا هكذايا et puis عندنا هادية هنايا يا جماعه. واش عندنا نقولوا par exemple نسمو l'atome X عنده 2 atomes C libres avec un doublé non liant. هنا يا جماعه يقدر الاس يمد الكترون للبي باش يولوا عندنا هكذايا ويولي عندنا اكس اللي يقدر يتربط مع كات اتوم. هذه ا بوبري ليبريداسيون. هنا من وين رحنا لوين؟ رحنا من الاس بي 2 معناتها في البي كاين زوج هنا اس اي بي 2 رحنا لاس بي 3. هذه هي ا بوبري كيفاش نروحوا من الاس. هذه هي كيفاش نحسبوا. دونك الاس عندنا والبي شحال فيه من كازا معمره. دونك هنايا عندنا اس بي 2 علاش عندنا غير 2 كاز معمرين. هنا اس بي 3 عندنا 3 كاز معمرين. اذا عندنا اس بي ça veut dire que عندنا une seule case معمره. ونقدروا نروحوا من الاس بي لاس بي 2 كيفاش؟ الى الاس يمد الكترون. هذه هي en gros la théorie d'hybridation. J'espère que فاتكم هاد le résumé تاع un semestre كامل. على بالي بلي c'est un peu rapide mais راح ندير كيما قلت لكم نخير quelques exercices من des examens اللي طاحوا ديجا ونسيو نحلوهم كيف نحطهم ندير لكم عليهم une vidéo باش نفهمكم à peu près كيفاش نحلو et surtout كيفاش نقسموا الوقت. et puis j'espère que فاتكم. راح نحط لكم هاد le PDF راح نحط لكم lien dans la description اللي حبيت télécharger. et puis ما عليكم غير ما عليا غير نقول لكم bon courage, bon révision et puis حطوا راسكم. C'est pas simple, oui, à la banane, surtout en première année, parce que c'est un changement de cycle, mais juste, et puis, Bon courage, et puis, à la prochaine.